Ног азы бӕрӕгбӕттӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты ӕмӕ адӕм сӕ аив ӕмӕ рӕсугъд заз бӕлӕстӕ райдыдтой халын. Кӕнгӕ бӕлӕстӕ чи сӕвӕрдта ацы аз, уыдон ма сӕ пайда кӕндзысты иннӕ аз дӕр. Ӕрдзон уавӕрты чи сзади, ахӕм заз бӕлӕстӕ та чи равзӕрста, уыцы адӕмӕн сӕ фылдӕр хай сӕ райдыдтой брондонмӕ ӕппарын. Нӕ уацхӕсджытӕ ацы фарстайы фӕдыл бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг. Бӕлвырддӕр Къутӕрты Аидӕ радзурдзӕн. Ирыстоны цӕрджытӕ ӕнӕхъӕн аз кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы Ног азы бӕрӕгбӕттӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ адӕм сӕхи бӕстонӕй фӕцӕттӕ кӕнынц уыцы бонтӕм. Базарты къахӕвӕрӕн нал вӕййы. Адӕм бӕрӕгбоны фынгтӕм фелхӕнынц алыхуызон хӕринӕгтӕ, февзарынц хъазӕнтӕ, хиуӕттӕн та балхӕнынц лӕвӕрттӕ. Фӕлӕ ацы бӕрӕгбоны сӕйрагдӕр у рӕсугъд ӕмӕ аив арӕзт заз бӕлас. Ныртӕккӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр ӕвзарынц ӕрдзон уавӕрты чи сырӕзт, ахӕм бӕлас. Иутӕ та уарзынц хиконд заз бӕлӕстӕ. Кӕд хиконд бӕлӕстӕй нӕ бон у цалдӕргай азты пайда кӕнын, уӕд ӕрдзон заз бӕлӕстӕ та уыйбӕрц нӕ лӕууынц, бирӕваг не сты. Ирыстоны цӕрджытӕ бӕрӕгбоны фӕстӕ сӕ рӕсугъд арӕзт заз бӕлӕстӕ раппарынц бырондонмӕ, уыимӕ ма бӕлӕстӕ басудзынц кӕнӕ та сӕ ныппырх кӕнынц уынджы. Проблема утилизации новогодних елок, она актуальна. Ацы темӕ актуалон у, уыимӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕгас дунейы дӕр. Зӕгъӕм, фӕсарӕнты заз бӕлӕстӕй пайда кӕнынц котельныты, иутӕ та сӕ кӕнынц лыстӕг. Иу ныхасӕй ӕнӕпайда калд сӕ ничи кӕны. Зӕгъӕм, Мӕскуыйы та ис сӕрмагонд центртӕ, бадӕттӕн сӕ кӕдӕм ис, ахӕмтӕ. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы регионтӕн сӕ фылдӕр ис сӕрмагонд бынӕттӕ, бӕрӕгбӕтты фӕстӕ заз бӕлӕстӕ кӕдӕм раттынц, ахӕмтӕ. Ома сӕ кӕнынц ӕмбӕлгӕ хуызы утилизаци. Абон нӕ республикӕйы ахӕм бынӕттӕ нӕй, фӕлӕ сӕ адӕймагӕн йӕхи бон дӕр у раст утилизаци скӕнын. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй мах абалц кодтам Ӕрыдоны районмӕ, цӕмӕй сӕрмагондӕй фенӕм, заз бӕлӕстӕ кӕм зайынц, цавӕр уавӕрты, стӕй сӕм куыд зилынц, уый дӕр. Мах питомникы, хъӕдгӕсты питомникы рахайгӕ кодтам лесной фондӕй, Ирыстон лесной фондӕй. Ацы зӕхх у хауы Ардонский районмӕ, 20 квартал 19 выдел. Йӕ площадью 20 гектаров. Сӕмрастӕй кодтам, бахымӕй кодтам ӕмӕ дзы талатӕ райдтам садзын. Талатӕ ӕмӕ мыггӕгтӕ. Гыбызты Валери ацы куысты ныр афӕдзӕй фылдӕр нӕ кусы, фӕлӕ йӕм фӕлтӕрддзинад бирӕ ис. 20 азӕй фылдӕр фӕллой кӕны ацы къабазы. Хорз зоны ацы куыст. Фыццаг уал теплицӕйы бацӕттӕ кӕнӕм бынат, грядкӕтӕ. Уым байтауӕм мыггӕгтӕ, мӕ мыггӕгтӕ уӕлӕмӕ куы сырӕзынц, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ вӕййынц иу дыууӕ азы, аз дыууӕ азы куыд сырӕзыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Фӕстӕ сӕ рахӕссӕм ӕддӕмӕ ӕмӕ сӕ уже ӕддейы ныссадзӕм. Гыбызты Валери йӕ цӕст дары алы бӕласмӕ дӕр. Уӕвгӕ уыдон та чысыл не сты. Ацы питомникы ис бирӕ алыхуызон бӕлӕстӕ, зилын сӕм хъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Питомники ацы хай нын у школьное отделение. Ам заз бӕлӕстӕ нын дзы гыццыл фалдӕр, ам береза, ам туятӕ, ам та кедр сибирский дӕр дын дзы. Кусын райдыдтам реализаци мын афтӕ зӕгъгӕ, озеленение нырма нӕм нӕмайы. Ӕриназ уже уалдзӕгӕй ӕвӕццӕгӕн цыдӕртӕ ратдзыстӕм, фӕл в основном кусӕм хъӕдгӕстыл. Алы аз дӕр уыдон райсынц иу 300 тысяч талай, ӕмӕ сӕ ныссадзынц Ирыстоны лесной фонды. Ацы куыст кӕнын райдыдтой 2017 азӕй нырмӕ. Ныридӕгӕн сӕм ис бирӕ бӕлӕстӕ, фӕлӕ Алания лесы кусджытӕ сӕ цӕст тынгдӕр дарынц заз бӕлӕстӕм. Фидӕнмӕ дӕр сӕм ис бирӕ пълӕнттӕ, хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ реализацигонд ӕрцӕуой, сӕ уидӕгтӕ ӕхгӕд кӕмӕн сты, уыцы бӕлӕстӕ. Адӕймагӕн сӕ йӕ бон у ног азмӕ балхӕнын, цы сӕрмагонд къоппыты уыдзысты, уыдоны фӕрцы лӕудзысты бирӕ фылдӕр, уый фӕстӕ та ма сӕ ис ӕндӕр ран ныссадзӕн. Бӕлас бахӕссын нӕ фӕнды хӕдзармӕ. Фӕлтау ӕй кӕдгӕй райс. Дӕ дӕс боны бабӕрӕг кӕ. Уый фӕстӕ дӕм рахӕсс мӕ дӕ палисадниккӕй, йе дӕ хӕдзар, дӕ цӕхӕрадоны ныссадз. Науӕд ӕй кӕдгӕй дӕр ныууадз ӕмӕ йӕм зил ӕнӕхъӕн аз, мӕ та дын иннӕ аз уыдзӕн. Бӕлас ме лхӕнын дӕр нал хъӕудзӕн. Ӕрыдоны районы питомникы ныртӕккӕ ис ӕхсӕлы, туйӕ, гибискус, бӕрзбӕлас, самшит, пихтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг бӕлӕстӕ. Уыдон иууылдӕр ӕрвылаз саив кӕнынц нӕ республикӕйы уынгтӕ. Ӕрвыст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Уыимӕ ма ласт ӕрцӕуынц паддзахадон ахуыргӕнӕндӕттӕм дӕр. Нӕ республикӕйы паддзахадон экологон цӕстдарды управленийы сӕйраг специалисты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн Ирыстоны цӕрджытӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг архайой, цӕмӕй заз бӕлӕстӕ калд ма цӕуой, ууыл. Но, к сожалению, век их недолог. Буквально недели две-три максимум, наверное. Ныры онг нӕ республикӕйы фадат нӕй зазбӕлӕстӕ раст утилизаци кӕнынӕн, фӕлӕ нын ис фадат, цӕмӕй адӕм сӕхӕдӕг бӕлӕстӕй раст спайда кӕной. Бирӕ адӕм дзы пайда кӕнынц хъӕууон хӕдзарады къабазы. Зӕгъӕм, сӕ хихтӕй иутӕ кӕнынц хостӕ дӕр. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады кусджытӕ сӕ курдиатимӕ бацыдысты нӕ горӕты администрацимӕ, цӕмӕй зазбӕлӕстӕ утилизацигонд ӕрцӕуой, уый фӕдыл хъӕуы сӕрмагонд гӕрзтӕ. Бирӕ фӕрӕзтӕ кӕй хъӕуы, уый фӕдыл зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзуапп нӕ райстой. Ныридӕгӕн алкӕмӕн дӕр йӕхи бар у, цавӕр бӕлас равзардзӕн, уый. Къутӕрты Айдӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Бесолты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.